Okay, hello guys, we're back in this video. Ini adalah subtopik yang terakhir dalam chapter yang ketiga. Okay, so dalam video kita akan lihat part C, iaitu types of coolant packs. Okay, itu bahan penunjuk lah. Okay, coolant packs. Apa itu coolant packs? Coolant packs itu adalah chemical packs lah, satu pack daripada bahan kimia, which are available for both heat and cold. So dia boleh membakalkan untuk tujuan menyejukkan dan juga untuk menghangatkan. Okay, usually require the user to mix the ingredients within a pouch. So selanjutnya chemical packs ni kita campurlah, kita gaulkan bahan-bahan tersebut di dalam pouch dan dia akan menghasilkan coolant packs. Depending on the type used, these packs can last no more than 8 hours or as long as 100 hours. Okay, so dia punya jangka masa boleh bertahan dari dalam lingkungan 8 jam hingga 100 jam. Okay, coolants are used to keep temperature untuk atau apa ni? Kerana kita gunakan coolants ni untuk merendahkan suhu suatu produk lah, untuk tujuan transportation. Okay, dry ice, frozen carbon dioxide, and gel packs are the most common types of coolant used for transport. Dry ice ataupun carbon dioxide yang telah dibekukan dan juga gel packs adalah antara jenis coolants yang selalu digunakan. Boleh tengok gambar dalam slide ni lah. Okay, so ini adalah beberapa jenis coolant packs. Okay, ada ice flex, dry ice, ice keeper, iceberg, sorbet gel. Okay, so kita tengok di cooling gel dulu. Okay, ice or gel packs are available in different sizes and shapes, but they all have in common that they contain a frozen liquid. Okay, dia mengandungi cooling gel ni, dia ada pelbagai size dan juga bentuk lah, tetapi apa yang sama dalam kepelbagaian tersebut, dia ada satu frozen liquid. Okay, gel packs are very similar to ice packs, but they contain a gel. Dia mengandungi gel, that's why dia dipanggil gel. Dan juga manufacturers ni, maksudnya kilang yang menghasil ataupun orang yang membuat cooling gel ini, dia boleh mengawal melting point packs ni dengan menambah bahan kepada liquid tersebut. Okay, so kita boleh tengoklah, ini adalah gambar aja di mana the packing or layering of Endurotherm box is the same in principle for all four size: small, medium, large, and extra large. So dia punya konsep pembungkusan dengan menggunakan cooling gel ni ataupun gel pack ni adalah sama dengan menggunakan ais. Di mana kita, kalau kamu lihat dalam gambar ini, layer by layer lah. Okay, so ini adalah Endurotherm box, satu kotak tahan haba. Okay, so kita layer yang pertama kita penuhkan, kita letak gel packs dahulu, and then kita letak kita punya kita punya produk, and then another layer kita akan tambah lagi gel packs dan juga on and on, begitulah. Sama juga dengan konsep dia menggunakan ice. Okay, ini adalah insulated shipping containers. Kotak-kotak yang digunakan lah, ada pelbagai size. Ini adalah chilled gel packs yang telah disejukkan sebagai ganti ais lah. Additional chilled gel packs kita gunakan, ini kita gunakan fiberboard barrier ataupun kita guna cardboard lah untuk sebagai sempadan. Okay, memisahkan antara gel packs ini, ataupun dan juga kita boleh letak ni foam plug ni, dia span lah. Okay, ini adalah hasilnya, itu pack Endurotherm box, kotak tanabah yang telah dipackagingkan dengan menggunakan gel packs. So ini rupa dia lah, keratan rentas dia macam mana. Dan selain daripada itu, kita boleh gunakan void space filler ni juga lah. Ini selalu kita jumpa ni kalau beli barangan online kan, selalu
diorang akan guna benda ni lah. Okay, ice flakes. Sebelum ini dalam bab-bab yang pertama ni kita sudah lihat ice flakes macam mana bentuk dia kan. Okay. So dia ice flakes ni dia adalah jenis ice hancur yang mempunyai ketebalan 100 hingga 1000 millimeter square and thickness 2 to 3 millimeter. Jadi sangat nipis lah. Okay, dia boleh digunakan untuk untuk menutupi large quantity of fish for given weight when compared to crushed block ice. Kalau kita buat perbandingan antara ice flakes dan juga block ice yang telah dihancurkan, ice flakes ni lebih better lah untuk digunakan, sebab dia boleh digunakan untuk cover large quantity of fish. Okay, untuk tujuan penyejukan lah. Dan juga dia punya penghasilan ni sangat mudah sebab automatic, berterusan dan juga sangat cepat lah. Dan dia punya refrigerant temperature, maksudnya mesin yang digunakan untuk menghasilkan ice flakes ni di bawah takat beku. Maksudnya dia sangat sejuk. Negatif 20 hingga negatif 25 degree Celsius untuk menghasilkan ice flakes ni. Okay. So ini adalah rupa bentuk ice flakes macam mana. Dia nipis dan juga sangat kecil lah jika dibandingkan dengan crushed block ice. Okay, ice cube ni seperti yang kita tahu, kita selalu nampakkan digunakan untuk beverages, untuk tujuan air kan. Dan juga ice cube ni kita boleh buat sendiri jugalah. Small roughly cube-shaped piece of ice, frozen water, air yang telah dibekukan, digunakan untuk menyejukkan minuman. Kita pun boleh menggunakan ice cube ini untuk tujuan penyejukan, untuk proses transportation. Okay, selalu digunakan dalam bot dan juga transportation yang menggunakan darat. Okay. Dan juga kalau kita gunakan ataupun kita bungkus dengan cara yang baik, kita boleh mengekalkan ketahanan produk kita dalam 5 hingga 6 hari lah sejuk jika dia properly iced. Okay, and then jenis ice yang seterusnya adalah dry ice. Okay, ice kering. Diperbuat daripada liquid carbon dioxide. Okay, so proses penghasilan ni adalah dengan mengurangkan tekanan dan juga suhu mengikut cara yang tertentu. Kemudian liquid carbon dioxide ni dia akan ditukarkan menjadi carbon dioxide yang berbentuk salji keputih-putihan. Okay. Okay, ini kita lihat ciri-ciri dry ice. Flavorless and odorless. Maksudnya tidak ada dia punya flavor lah, tidak ada perasa dan juga tidak ada bau. No residue due to sublimation. Okay, tidak ada saki-baki hasil daripada sublimation. Bebas daripada kuman dan juga bakteria, tidak beracun, tidak non-flammable, tidak mudah terbakar, easy to control because heavier than air. Requires no electricity on site when used for cooling. More than 3 times colder than water ice. So untuk tujuan penyejukan yang lebih berganda, kita boleh menggunakan dry ice. Sangat mudah. Okay, sangat praktikal lah. Okay, dry ice is usually spread over a plastic film covering the fillet in order to lower the temperature of the fresh fish after it is placed in the packaging just before the lid is put on. Okay, sebelum kita letakkan penutup kita punya packaging, kita tabur seluruh kawasan fillet ataupun produk ikan kita itu di dalam kotak tersebut dengan menggunakan dry ice. Okay. Commonly 300 to 600 gram of dry ice is used for each 5 kg fresh fish package. Ini adalah nisbah dia yang kita perlu ikutlah. Okay, untuk 300 hingga 600 gram dry ice akan digunakan untuk setiap 5 kg ikan segar
yang dipackagingkan. Okay. Tetapi untuk menggunakan dry ice ni kita kena ikut beberapa arahan lah. Sebab kita tengok ni, do not taste, eat or swallow. Okay. Sebab dry ice is very cold and can damage your body. So jangan cuba-cuba untuk rasa, makan ataupun telan dry ice ni, walaupun nampak sedap kan. Dan ketika menggunakan dry ice ni, seboleh-bolehnya menggunakan you have to wear heavy insulated gloves lah, menggunakan sarung tangan penebat yang bersesuaian. Okay, since dry ice is cold, it can damage even your skin, giving you frostbite. Sebab dia terlalu sejuk, dia 2 kali ganda lebih sejuk daripada ais biasa kan. So bila kita sentuh benda yang terlalu sejuk, dia boleh menyebabkan frostbite lah. Maksudnya inflammation untuk kepada kulit kita. Okay, and then next, do not store in sealed containers. Jangan simpan di dalam container yang sealed. Okay, because a dry ice constantly sublimes into carbon dioxide. Sebab dry ice ni dia akan sentiasa berterusannya, dia akan menjalani proses untuk menjadi gas karbon dioksida. Jadi jangan letak di dalam container yang betul-betul tertutup. Storing it in a sealed container will cause pressure. Jika kita letak dalam satu container yang betul-betul sealed, yang betul-betul tertutup, okay, dia akan menyebabkan tekanan terhasil dan mungkin boleh meletup. Okay, use only in ventilated space. Gunakan di dalam kawasan ataupun ruangan yang mempunyai pengudaraan. Okay, disebabkan oleh tadi itulah very dangerous, sebab mungkin dia boleh menyebabkan suffocation. Boleh disebabkan oleh, sebab dia masih ada bahan kimia. So jadi bila karbon dioksida terkumpul, boleh menyebabkan suffocation hazard lah. Toxic juga benda ni. Okay. Dan juga harus ingat, carbon dioxide is heavier than air. Okay, so this dry ice, it will sink to the floor. Okay, keep this in mind when thinking about how to make the space well ventilated. So ini antara beberapa langkah keselamatan yang kita harus ingat ketika menggunakan dry ice ni. Ini adalah rupa bentuk dry ice macam mana. Okay. Dan selalu kalau untuk yang gimmick kita nampak di atas pentas kan, kalau asap-asap semua tu, itu pun sebenarnya menggunakan dry ice. So itu saja untuk chapter 3. Okay. Kalau ada apa-apa soalan, boleh bertanya dengan saya. Feel free to ask me. Okay. Whenever you have question, feel free to ask me. Okay. Okay. Adios. Thank you. Bye. Thank you.